Tamassi tikilluaquttorutsi unnuk manna Ultima Token, Ultima Cashbackilu, pingaarnertut Ultima Cashbacki unnuk manna sammisussaassaaq ullumikkut sisamanngorneq, 22. juni ulloq kingulleq Ultima Tokenimik erniortitsisinnaanissamut periarfissat unnuk manna tusarfigisussaavat. Taamaattumik cashbacki itinerusumik maannakkut sammilaartussaassavarput. Cashbacki samminissaanut digital økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiit digitalimik aaqqissuussaasut itinerusumik iserfigilaartussaassavagut Ultima piffissami kingullermi, maajimi Berlinimiinnitta kingorna paasisagut assigiinngitsut maannakkut aallartereeruttortut, aallartereersullu iserfigisussaassavagut taamaattumik assigiinngitsualuit eqqumaffissat siullermik iserfigeqqaalaassavagut. Una saqqummiineq ilinnut ilitsersuineruvoq. Uagut ilisimalersimasatsinnik assigiinngitsunik ingerlatitseqqinnerulluni. Taamaattumik piffissami tulliuttumi tusarumaakkatit. Assigiinngitsualuppassuit mintingimut attuumassuteqartut piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat itinerusumik tassaajumaarpoq cashback programmerput. Cashback programmittalu aaqqissuussaanermini Berlinimi saqqummiisoqarneraninngaanniit assi ilamerngat uani takuneqarsinnaavoq. Piffissami tassanerpiaq Berlinimiinnitsinni inuit 2500 ikinnerunngilagut. Taamaattumik annertoorujussuarmik allanngoriartorneq maannakkut piffissami tulliuttumi aallarteruttortumi tusarfigisassat itinerusumik tassaajumaarpoq Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik siammarsarneqartussaq inuppassuarnillu sunniuteqartussaq tusarfigisussaassaaq tassaavoq digitalimik økosystemip aallarteruttornerani pingaarnertut maannakkut cashback programmerput iserfigilaarumaarpoq. Pissuseqatigiit ataqatigiissut sorpassuit aallartereernikuusut, debit cardimik pigisaqarnerput aallartereertoq, businessertaa aningaasarsiorfigineqarsinnaanera aallartereersoq, marketplace aallartereersoq, online voucher aallartereersut, piffissamilu tulliuttumi angalasinnaanissamut periarfissat, exchange, freezing games, copy tradingilu aallartittussat, ullut tulliuttut, qaammatini tulliuttuni, Ultimap nunarsuatsinni kryptop silarsua allanngorujussuartussaavaa. Maannakkummi Ultimap uagutsinnut angerlarsimaffimmi nalinginnaasumik eqqunneqarnera itinerusumik maannakkut tusarfigisussaassavat. Cashback programmerput ulluinnarni atortakkatsinni assigiinngitsorpassuarnik sunniuteqartussaq takkutereernikuuvoq. Taamaattumik siunissami pisiniariaaserput maannakkorpiaq allanngoriartortoq oqaatigisinnaavarput. Oqaatigisinnaasarput tassaavoq ullut tamarluinnaasa atortakkatit suugaluarpataluunniit ineqarnermut akiliutaappat, kiassarneruppat, orsussamut atuinerit, sunaluunniit takorloorsinnaasat, feriarnissamut pilersaarsimaguit, ulluinnarni nerisassanik pisiniarnerit, atisat, suulluunniit 20% tikillugu sipaarfigisinnaasat maannakkut aallarteruttorpoq. Nuannequtaalu piffissap ingerlanerani, qaammatit 36 ingerlaneranni akiliutigisimasat tamarluinnaqqissaasut utertissinnaagakkit Ultimanngorlugit. Taamaattumik inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq piffissami tulliuttumi Ultimap aallarteruttungaa illit peqataaffiginissaanut maannakkut periarfissaqarputit malinnaalluariaruit qanoq ilillutit aallartissinnaanissi paasisaqarfigissallugu. Piffissami tulliuttup ingerlanerani assigiinngitsorpassuartigut nunatsinni iluaqutaasinnaanera tusarfigisussaavat. Inuppassuarnut assigiinngitsunut atorneqarsinnaavoq. Inuinnaat nammineerluni, imaluunniit namminersortuugaanni, aalisartuugaanni, piniartuugaanniluunniit, qanoq tulluartiginera piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Killeqanngiusattuuvorlu taamaattumik inuppassuarnit millionilikkutaanik atorneqarnissaa naatsorsuutigisussaassavat. Illillu aamma atornissaanut aqqut qalittuararsuuvoq. Taamaattumik pisiniartarnitit assigiinngitsut orsussamik atuinerit, biilisiniassaguit, nukissiuutinilluunniit assigiinngitsunik akilersuaqassaguit, innaallagissamut sumulluunniit, angerlarsimaffimmut nammineerlutit illusissaguit, hotelinut allanulluunniit, piffissami tulliuttumi 20%-imik sipaarfigisinnaasat aallarteruttorpoq. 20%-imik sipaarfigisinnaasat piffissaq tulliuttoq ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutigisat tamaavisa utertissinnaallugit periarfissaqarnerit maannakkut aamma tusarfigisussaavat. Taamaattumik inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq nunatsinni annertuumik siammarsarneqarnissaa piffissami tulliuttumi ingerlanneqartussaavoq. Taannalu ingerlanneqaleriarpat piffissap tulliuttup ingerlanerani illit aalajangiiffigisassat tassaaginnarpoq: Uanga qanoq maannakkut piareersimatigivunga Ultima cashback programmi atorlugu nunarsuatsinni pisiniariaatit allanngoriartorneranni pingaartumillu aningaasaqarnitta allanngoriartornerani, pisisinnaassutit appariartornerani, suut tamarmik akitsoriartortut, akissarsiallu malinnaajunnaaraluttuinnartut, piffissami tulliuttumi 20%-imik sipaaffeqarsinnaanerit illit nammineerlutit aalajangertussanngorput peqataaffigissanerlugu. Peqataaffigisinnaasallu ajornanngitsuaqqamik kryptop silarsuanut iseriartuaarnermik aqqutissanik ilaaginnarpoq. Blockchainimi silarsua tamatta avaqqussinnaajunnaarparput. Suut tamarmik blockchainimi inississorneqartut aallartileruttormata. Taamaattumik piffissami tulliuttumi tusarfigisassat cashback programmerput maannakkut itinerusumik iserfigeriartigu qanorpiaq taava aaqqissuussaasoq. Cashback programmerput ima torrallataatigivoq. Uagut nammineerluta angerlarsimaffitsinni eqqunneqarnera qanoq ajornanngitsigisumik aallartinneqarsinnaanera maannakkut tusarfigisussanngorpat. Illit nammineerlutit atuisutut shopping voucherimik pisinngilaat-taani akuersissummik pigisaqarnissat taamaallaat qulakkiinnartussaavoq. Atuisinnaassuseq licensimik taaneqartartoq shopping voucherinik pisisinnaanissannut aqqutissamik ammaasussaq taanna amigaatigiinnartussaavat. Shopping voucherimik pisereeruit shopping pointinik pissarsissaatit. En shopping pointilu 1 euromik naleqarpoq. Taakkulu aningaasartaa atorlugit 20%-imik sipaaruteqarsinnaanerit piffissami tulliuttumi illit atorluarsinnaavat. Takorloorullu suut tamarmik akitsoriartuleruttorneranni 20%-imik sipaarsinnaanissamut periarfissat piffissami tulliuttumi atorluarukku, paasigukkulu qanoq pitsaatigisoq ukiummi pingasut ingerlaneranni aningaasartuutit tamaqqinnaavisut aamma uterteqqittussaagakkit. Taamaattumik inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit annertusitikkiartuaarsinnaavat. Taannalu periuseq qerititseriaatsimik, tokeninik qerititsinermik piffissami tulliuttumi 100%-imik cashbackerneqarsinnaanera maannakkut peqataaffigisinnaavat. Cashback isumaqaannarpoq aningaasat 100% akiliutigisat tamaavisa utertissinnaatit qaammatit 36 ingerlaneranni. Taakkulu aningaasat utertitat piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik Ultima Debit Cardi pigigukku tassunga ikeriarlugit aningaasartaa atorsinnaakutsoorpatit. Cashback programmerpullu atorukku assigiinngitsunik aningaasartuutigisartakkatit uunga kortimut ikiorarlugit piffissami tulliuttumi aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseqarsinnaanerit qanittuararsuuvoq. Taamaattumik iliuuserisassat annertunngillat, illit nammineerlutit misissuinikkut suut periarfissat suullu maannakkorpiaq cashback programmerneqarsinnaanersoq misissuataariarukkit sorpassuit maannakkut aallartereernikuummata. Ultimanngorlugit utertikkiartuaartakkatit, taakkulu Ultimat utertitatit uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfiliarsinnaavutit ajornaquteqanngitsumik atorsinnaallugu. Mastercard akuerisaaffiani una debit cardi kikkunnut tamanut maannakkut pissarsiarineqarsinnaalereersoq pigisinnaannguarpat. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq Ultima maannakkut nalingata 10.500 dollarit missarpiaaniinnerani piffissamilu tulliuttumi nalittoriartornerani Ultimat utertittaarumaakkatit qaammatini 36 nalittoriartuinnartussaapput. Taamaattumik oqaatigisinnaavarput 100% cashbacki. Akia allannguuteqanngippat, nalinga allannguuteqanngippat Ultima 100% utertiinnartussaavatit. Nalingali piffissami tulliuttumi qaffakkaluttuinnarpat minnerpaamik 100% utertittussaavat. Quleriaataanillu qaffappat akiliutigisimasat 1000%-inngorlugu utertikkumaarpatit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit aalajangigassat tassaaginnarpoq akuersissummik pigisaqalernissaq. Akuersissut pigilersinnaasat assigiinngitsunik agguataarneqarnikuuvoq. Assersuutitullu uani qulaani takuneqarsinnaasut tallimat assigiinngitsut saqqummiunneqaannarput. Assigiinngitsut 12-uupput. Mikinerpaaq 110 euromik naleqarpoq. Taannalu pisiarigaanni qaammatini 12-inni una pigisinnaavat pisisinnaassutsimik qaffasissuseq, atuisinnaassutsimik qaffasissuseq, cashback limitsimik taaneqarsinnaasoq 5.500 euro tikillugu, cashback programmerput atorsinnaanngussavat. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit nammineq ilinnut tulluarnerpaaq toqqartussaavat, soorlu cashback licensi pisiarissanerlugu. Taannalu pisiarigukku qummut qaffasissuseq, pisisinnaassutsimi qaffasissuseq pissarsiariinnartussaavat. Assersuutitut aappaa taasinnaasarput starteri 550 eurolik. Taassuma shopping limit ilinnut tunniussassaa 27.500 euromiippoq. Taamaattumik qaffasittukasiuvoq. Cashback programmerpullu atorlualeriarukku piffissami tulliuttumi qaffaasaqattaarlutit pisinnaassutit qaffatsikkiartuaarsinnaavat. Iliuusissavit aappaa tassaaginnarpoq shopping voucherimik pisinissat. Tassaniipporlu 20%-imik sipaaruteqarluni akiliuteqarsinnaanissamut periarfissaqartitaaneq. Takuneqarsinnaasutut sungaartortaani ersippoq shopping voucher. 10 euromik akilik, taassuma tunissavaatit 12 shopping point. Eqqaamassavarpullu shopping pointi ataaseq 1 euromik naleqarmat. Taanna pisiarigukku voucherit assigiinngitsut ilinnut tulluartut pisiarisaqattaarlugit aallartissinnaavutit. Minnerpaaq 10 euroqarpoq, killeqanngiusappullu qummut annertussusai. Inuup nammineerluni atuinissani piffissami tulliuttumi aalajangiinnartussaavaa qanoq shopping pointiutinik atussanerlugit. 24 shopping pointi 20 dollar, 20 euroinnarmik akeqarpoq. Tassaniippoq 20 procentimik sipaaruteqarsinnaaneq. Taakkulu 24 euromik nalillit piffissami tulliuttumi illit tulluartiterneq atullattaarlugit aallartissinnaavutit. Aningaasartaalu tamaasa utertissinnaallugit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissami tulliuttumi Ultimallu silarsua allanngoriartuleruttortoq, pissuseqatigiit ataqatigiit torrallataalluinnartut maannakkut aallartereeruttortut. Illit periarfissat maannakkut atorluarukku Ultimap akikinnerpaaffiani aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Suliffeqarfimmi maannakkorpiaq ukiuni arfineq-marlunni ingerlareerpoq. Atuisut 2,5 millioner amerlassuseqarput nunarsuaq tamakkerlugu. Blockchaini aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 12 maannakkut naammassineqareerput. Nunarsuatsinnilu sulisut tusindinik sinneqartut, nunarsuatsinni allaffeqarfinni sisamani, pingaarnerpaatullu allaffeqarfik Dubaimiittumi, inuit 1000 sullissiniarlutik piareersimasuupput. Suliffeqarfimmik pilersitsisutta Alex Reinhardt piffissami tulliuttumi anguniagaa tassaavoq kikkut tamarmik aningaasaqarnikkut imminnut napatissinnaanerat annertusarneqassasoq. Taamaattumillu suliffeqarfiup anersaava tassaniimmat inuppassuarnut apuunneqarsinnaanera takorloorneqarsinnaavoq. Maannakkullu peqataaffigisinnaasat periarfissaq kingulleq tassaasoq piffissami tulliuttumi Ultima tokenimik sanaartorsinnaanissamut periarfissat, erniortitsisinnaanissamut periarfissaq aallarteruttorpoq. Ulloq ataasiinnaavoq maannakkut periarfissaqarnerup Ultima tokenimik sanaartorsinnaanissamut. Takorloorsinnaavallu maannakkorpiaq 10.000 dollarit sinnilaarlugu Ultima token ataaseq akeqarpoq. Piffissamilu tulliuttumi nalinga 100.000-imut qaffappat aningaasaatit quleriaatinngorlutik utertinneqarsinnaapput. Unalu periarfissaq erniortitsinissamut periarfissaqartitaanerput. Ultima tokeninik piffissami tulliuttumi erniortitsilluta aallartikkutta, ukiuni marlunni erniortitsinerput aallaavigalugu tallimariaataa sinnerlugu Ultima tokeniutigut uterteqqittussaavugut. Taamaattumik quleriaataannaanik pissarsinata 50-eriaataa tikillugu aningaasaatitit utertissinnaanerannik periarfissaqarpugut. Taakkulu piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangertussaavat suna ilinnut tulluarnerpaanersoq. Cashback programmerput atussanerlugu kisiat imaluunniit Ultima tokeninik erniortitseqataallutit aallartikkusukkuit, ulloq kingulleq maannakkuuvoq aqagu nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut Ultima minterinik pisisinnaaneq unittussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq Ultima minterimik pisiguit, Ultima tokenillu ikisiguit, piffissami tulliuttumi qaammammut 18% ataatilaarlugu erniortitsinerit pisinnaavoq ukiuni marlunni. Taakkulu ukiut ingerlaneranni nalinga qaffakkiartortillugu aningaasat utertinneqarsinnaasut annertusiartortussaapput. Annertusiartornerallu ilutigalugu, Ultima token nalinga qaffakkiartornera ilutigalugu, piffissaq tulliuttoq Ultima token erniortitatit nalitoorujussuanngortussaapput. Nalitoorujussuanngornissaanullu eqqarsaatiginngikkaluarlugu, piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq Ultima tokeni piffissami tulliuttumi erniortillugu aallartikkukku ukiut pingasut qaangiuppata aningaasat ikinikuusat Ultima tokeni pinngitsoornak uterteqqittussaavat. Taamaattumillu minnerpaamillu Ultima token ataaseq ikisimagukku 10.000 dollarimik naleqartoq. Taannalu sioqqullugu akuersissut Ultima minterimik erniortitsisinnaanissamut periarfissaq atorusukkukku 11.000 eurolik pigisinnaavat. Eqqaamassavallu 110-minngaanniit 550.000 euro tungaanut aningaasartuuteqarnikkut ukua akuersissutit pisiarineqarsinnaapput. Taannalu assersuutaaginnartoq. 21.000-inik aningaasartuuteqarukku ukiut pingasut qaangiuppata 53.000-inngorluni uterumaarpoq dollarit. 20.000-imullu killissimappat, 50.000-imulluunniit killissimappat aningaasartaa allanngoriartornera malugineqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissaq tulliuttoq tassaaginnarpoq Ultima tokeninik erniortitsinissamut periarfissaq atorusukkukku, Maannakkut ulloq ataasiuinnarmat Ultima tokeninik erniortitsinissamut periarfissat soqutigigukku. Ultima tokeninik erniortitsillutit aallartikkuit, piffissami tulliuttumi nammineerlutit økosystemitsinni uagut nammineerluta Ultima token qitiusumik aningaasaatillugu piffissaq tulliuttoq Ultima token sanaatit assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaapput. Ilaatigut debitkortimut atorsinnaagakkit qangaannissamut aningaasanik katersilereersinnaavutit, voucherit imaluunniit assigiinngitsorpassuit taakkua aatsaannguaq eqqartorneqartut, cashback programmerput tamakkiisumik aamma atorsinnaanngussavatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq maannakkut iliuusissat ataasiinnaavoq, aalajangipallanneq Ultima tokeninik erniortitseqataarusunnerlutit. Erniortitserusukkuillu uunga saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussamik siammaasorisat qanoq aallartinnissat pillugu oqaloqatigiuk. Ajornaquteqanngitsumik aallartissinnaavutit. Linkimik nassitsikkuit atuisutullu immersuiguit piffissami tulliuttumi aalajangigassat ullup ataatsip ingerlanerinnaani tassaavoq ilinnut tulluarnerpaaq akuersissut pisiarissallugu. Taassumalu saniatigut ikisinissat, Ultima tokeninik ikisinissat. Nammineq taakku pisiarisinnaanngikkukkit nunatsinni ikiuussinnaasunik amerlasuunik peqarpugut. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit Ultima tokeninik erniortitseqataarusukkuit maannakkut 23 tiimiunngilarluunniit periarfissarivat aalajangissallugu Ultima tokeninik erniortitseqataasinnaanerlutit. Neriuppunga una saqqummiineq cashback programmimik itinerusumik atuinissamut imaqartoq, Ultima tokenimillu sanaartornissamut imaqartoq, ullorlu ataaseq maannakkut periarfissaqarnerit paaseqqammerpat, ulloq ataasiinnanngorpoq max load immersinnaassuseq pisiarinissaanut. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq utaqqerusaassaanga imaluunniit maannakkuuvoq iliuuseqarnissaat. Uagut isumarput malillugu maannakkuuvoq aalajangipallannissaq. Neriuppunga immiussineq pissarsiaqarfigisimassagit, arlaannillu apeqqutissaqaruit nunatsinni Ultima tokenimik erniortitsillutit aallartereernikut, Ultimat silarsuaanut isertereernikut 150-inik ikinnerunngilagut. Taamaattumik inuppassuupput saaffigisinnaassatit. Messenger gruppeqarpugut, Facebookimi gruppeqarpugut, Telegrammeqarpugut, taakku aqqutigalugit saaffiginninnissannut utaqqiumaarpugut. Neriuppunga piffissami tulliuttumi aamma illit aallartissimanngikkuit aallarteqataasinnaajumaartutit. Qujanarlu malinnaagavit.